Ali. Ali, olha.
Hai, taila mo fa pia. Ya moni au e tonu la mole te fio nei la mua. Tei le taula. O mga kwa o mga pailango pa ia o le aso lengei. A fio e lau fio nga le suyao malo mosiofo. A ke ngange pawile fio e lau fio nga e lau whikalainga whakialofa dokta tuila epa soli ai malie la ngaoi. Malema malu ele no ele kapineta. Ma ko kele ka fi vi i lau fionga tu ila epa ile aso le nei. A o le aso ale ngei. O ma ko manga kua lo wanga le lei ila ngu le ngei o pia. O ko wala au ria ai lo ma ko ngu. Ia ka kala le te wila le ngei. Manga ko le lua fulua ka usanga wa ke o le te wila. Se malo fa fikai. Paua leo le me ma ko ke bibi ai o i le aso le ngei ku ila epa. O ngo lau ako ponga leo ka kala. Ka kala aku iuka. Ka kala i kai. Wa fa fonga i aere Pasifika akoa. Ma le lalo langi akoa. I lau ko fa. O le kiwai Samoa. O mangaku nga fa alia mau langona. O langonga o mai o kanga Samoa. O lo wa kangu. Kapua ia u faiwa. Paule me ma ko ke bibi ai i le kua. Ia fa penga fa foloa lo soifua. O le aka umawhai aku le makongu. Le fionga ia ele tino. Ka walunga le whawhianga i makangi ala lua i le ngei kulao le aso. Ia manguia lo kaku. Pa mamoe. Kai tole tufunga ia a fio mai el tino. Na sa. Mwa! Hey hey! Hey hey! Saika! Buffalo!
Ali wa mangaku ai ua whawhiawhiainga le pa ia e le ngai aso. O le mākou whawhikai muli. Whawhikai aku i lau a fionga. Papali i tai mālie, Sonia, C.I. New Hunter. Ma le mamalu i loko ofisa. Whawhikai kele i lau kua. I le malo. Whawhikai foi muli. Whawhikai i lau a fionga tui lepa. Pea ngau whai aku le kaimungas. Sola. Mākou kere kau setu waku. O le ngai aso. Ia o le a foi. Ia e le tino ia pa pe foi le ngai o ngu o pia. Isio mākou wālanga e mamaolo mākou ngu. Ai mākou ke langonga lava. O le e kau a maisau mākou pāsese. Mākou e oa i langa e mamaole vaale mākou ke o iai. Ia o le mākou kakalo le ngai aso whamanguia le kua i koe aso le te wila. Whamalof talai tuli tufunga. A whasifo whaivor kua vāo ngā whapelea ua. Lilingo le whonga kia u paur kua vāo kua ngeili kua au mawhambanu. Lili a whaku ua pau vangu. Aisea, ua pa ia makangi ala lua ngā lea ua a fio mai e le kingo ma, le a waluma. Fio mai alo singa mwhai whale o salva las. Ma liu mai le whale tolu ma le vaingana lepa ma upu e aku sambau. Ringe yaso, a vela o leo e whai mawhonga ka mole le fionga ni kai fongo. Mara mka ngaluenga, moli ke le aku ni whaafikai, kusai mala kou whaafifianga ni yaso. Leo ua wha malolo mai pa ia ma malu. E le whai go fio si mai le whala sinka. Whaafikai mola kou kali, i le wala waku. Ia, alo whangia e le tua i alinge yaso. Skai mi fo i ka apele filili ma ku amale fua, ka kou wholau i langi maa. Ia maua le kou whaafa kupu i ainga ia. Ai mai se o ka kou kai. Ia maua le whau kou kanga whaafalu poru. Au ngi ngau sia ko pe solo ia fuai, falu poru gei. Ia, maua la whau kou kanga tolu te funga. A walo singa ma foi falo salvalas. Ia, langi mainga ia. Pa ia le fio alo singa ma foi falo salvalas. Ia, ai mai se foi le fio ia ele kingo man. Malo le awulumba. Ia, manguia nge yasu. Malo whaafikai ia la abele iuka pe o lau kukanga. Pea waleta ba baralatu. Manuel